Dragi gosti, dobrodošli u Tuzlu na slana Panonska jezera. Temperatura vode jezera je 28 stepeni Celzijusa. Temperatura vode na slapovima je 27 stepeni Celzijusa. Salinitet vode iznosi 35 grama po litru. Želimo vam ugodan boravak na Panonci. Plaža usred grada, ispred mog prozora, oaza usred grada, ispred mog prozora. Uzalud svaki trud i da ljubiš kao s neba. Vodi me na obalu, samo to mi sada treba. Tijelo mi traži da pjesak na plaži me nježno miluje, dok priča mi slade i slabo i vlade da mi se dodiruje. Panonika, oaza slanog okusa, plaža usred grada ispred mog prozora. Panonika, oaza slanog okusa, plaža usred grada ispred mog prozora. Vodi me u hlad, donesi mi sad ono štivo što mi prija. I da gori sve ne osjetim, znaj, kao da i ne sija. Primijetim samo da godi mi pravo što ovdje osjećam. I da padaju kiše, ne mičem više, ljubav predosjećam.